Hola, ¿cómo estás? Bienvenido a mi canal. Si es primera vez que ves uno de mis videos, te invito a suscribirte. Allá abajito es un botoncito rojo gratis que dice suscribirse. Y si es primera vez que ves uno de mis videos, hunde la campanita de notificaciones y dale mucho like a este video, compártelo. Y sígueme en mis redes sociales que van a estar apareciendo mágicamente allá abajito en la descripción, en Instagram, en Snapchat y en Small. Te invito a suscribirte, que bajes esta aplicación maravillosa llamada Smooth, que puedes hacer un dúo o cantar tu canción favorita sola. Solo deberías pagar $10. Para un mes deberías pagar 20 y si es un año $100 para cantar solo y formar su propia canción. Hoy, si vieron allá abajito déjame acomodarlo. Si vieron allá abajito en el título, hoy vamos a estar les voy a estar enseñando mi colección de slime pequeña que tengo, porque este es el activador que tengo, que es parecido al líquido de lentillas, pero no tengo pega, porque la pega que tenía, la pega de la escuela la usé para hacer el slime, y la pega que era del slime la usé para la escuela. No sé si me entendieron bien. Estoy emocionada de hacer videos. Si no me... Ok, perfecto. Aquí vamos con el primero, que es uno chiquito. Uno chiquito. Chiquito, no hay nada que decir. Chiquito. Vamos al segundo. Magia, ábrete solo. Uy, tenía una grapa. Es azul. El azul. Este tampoco no tiene brillo, pero no se le nota. Tiene brillo. Brillo. Brillo, brillo. Brillo, brillo, brillo. Brillo, brillo, brillo. Como le dicen algunas veces. Aquí ahora tengo el grande. Hace burbujas y todo. Yo le añadí estas pelotitas. Aquí tengo otro. Este sí estira. Ay, bien chulo. Aquí tengo este verde, que es el último que tenemos. Es el más, el más pegajoso. Ay, no. Ay, no. No lo saqué todo porque si no va a ser un problema. Pero este sí que estira. Miren. Fíjate. Este sí que estira. Ya. Sí estira muchísimo y hace burbujas. Bueno, amigos, quisiera hacer un sorteo de slime. Así que voy a tratar de hacer uno. Y bueno, espero que les haya gustado este video. Compártelo, no olvides compartirlo y darle muchos likes. ¡Los quiero!